Vajtswv yeej muaj nws tus ntsuj plig sau txoj lus rau peb siab, kom peb hloov siab tshiab tsis ua txhaum Vajtswv txoj lus cia siab. Vajtswv txoj lus cia siab. Amen, hallelujah. Kuv tsis paub hais tias tej zaum kuv lub computer no tsis tshua zoo los yog nws normal ces nws thiaj kiv rov qab no na yom, ces ua rau yus plam thiab na yom. Ua tsis tsaug. Ok, tus twg ho tsis tau tau hu nkauj txaus, tawm los hu nkauj na yom. Yog nej hu nkauj txaus lawm no ces peb mus rau Vajtswv txoj lus me ntsis ces peb ho yuav mus rau qhov uas seb tus twg npaj tau npaj txhij ua kev cai rau tus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws na yom. Ok, ces nej tus twg npaj txhij lawm puas yog? Npaj txhij qhov yuav mloog Vajtswv txoj lus lawm puas yog? Ok, ces kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog na, peb koom siab kuv thov Vajtswv na. Me nyuam tus Tswv, koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, me nyuam tus kheej yuav muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob koj lub zoov ntawm no. Me nyuam tus Tswv, thov caw koj tus ntsuj plig dawb huv nyob kuv lub siab txhua lus hais tawm tuaj kom yog koj yam tsis yog koj li, tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlo kom cia rau txoj phooj ywg tug lug hau koj tsaug. Yog li thaum pib txog thaum xaus cia koj tus ntsuj plig dawb huv coj txoj hau kev teeb ci, txoj hau kev kom pom kev rau ntawm koj sab rau ntawm koj seem raws li qhov koj pom zoo. Tus Tswv, cia koj lub hwj chim tiv thaiv tawm ntawm tom qab phooj ywg ob sab kom peb sawv daws kov yeej tej kev sim siab tej kev tsis ncaj tsis ncees ntsuj plig dub ntsuj plig cuav. Dhau li koj txoj koob hmoov rau peb kom peb noj qab nyob zoo no Tswv Yexus koj lub npe, Amen. Kuv muab Vajtswv txoj lus hmo no na yom, hmo no ces kuv taub hau lus tias tus Tswv tiv thaiv koj no na yom. Tus Tswv no yog Tswv Yexus na, los yog Vajtswv los yog Ntsuj Plig na, ok, tiv thaiv koj no na. Es peb saib seb qhov ntawd ho nyob qhov twg, Vajtswv txoj lus qhia li cas, es kuv ho qhia li no rau nej no yom, seb puas muaj nyob Vajtswv txoj lus thiab no na yom. Ok, nyob rau phau ntawv Nkauj 121 nqi 5 na yom, tshooj 121 nqi 5 na, nws hais tias, tus Tswv yuav tsom kwm koj, nws yeej nyob rau ntawm koj ib sab thiab tiv thaiv koj no yom. Peb puas xav yog tus ntawd mas? Peb puas xav yog tus Tswv tiv thaiv peb ntawd, tiv thaiv koj kuv nej thiab peb sawv daws? Kuv xav tias peb ntshaw qhov no na, peb ntshaw qhov no. Yog li ntawd mas tsis muaj leej twg tiv thaiv koj thiab kuv, peb sawv daws ib yam li peb tus Tswv ntawm no. Peb tus Tswv no thiaj yog tus tiv thaiv koj thiab kuv peb sawv daws na. Nws puag peb rau hauv nws lub xub ntiag, nws plhws peb taub hau so peb kua muag. Nws cheem peb txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv tawm ntawm peb mus na yom. Es peb ua nws tsaug thiab. Peb saib rau nqi 5, nqi 6, nqi 7, nqi 8 na, rau qhov peb nyeem nqi 5 tag lawm, ces tshuav nqi 6, nqi 7, nqi 8 seb nws hais li cas. Nws hais tias, nruab hnub, lub hnub yuav tsis ua rau koj raug mob na yom. Yog nws tiv thaiv koj lawm na, tiv thaiv kuv lawm na, tiv thaiv nej thiab peb lawm na, nruab hnub los lub hnub ua tsis tau peb raug mob lawm na yom. Lossis hmo ntuj lub hli yuav tsis ua li cas rau koj na. Yog nws tiv thaiv koj thiab kuv nej thiab peb lawm na, hmo ntuj los yeej tsis muaj teeb meem rau peb txhua tus li na. Amen. Es kom peb nkag siab qhov ntawm no. Nws hais ntxiv nyob rau nqi 7 nws hais tias, tus Tswv yuav tiv thaiv txhua yam kev puas tsuaj tsis pub los raug koj. Nws yuav tsom kwm koj nyob kaj siab lug. Peb puas xav yog tus ntawd? Los yog ib chim peb tsis yuav peb tus Tswv ua tus tiv thaiv lawm ces peb yuav peb tus kheej ua tus tiv thaiv xwb ces peb raug kev sim siab, raug kev nyuaj siab, raug kev ntxhov siab, nyuaj siab ntxhov plawv li ntag na. Yog peb ua li no ces peb qhib peb lub qhov rooj rau dab ntxwg nyoog los rau hauv peb lub siab no, los nyob peb lub cev na. Es peb yuav tsum thov peb tus Tswv ntawm no kom nws tiv thaiv peb tsis hais nruab hnub hmo ntuj nws nrog peb nyob na. Nws tsis pub kom peb raug tej kev nyuaj siab na. Ok. Nws yuav tsom kwm peb kom peb nyob kaj siab lug. Kaj siab lug txhais tau hais tias yus nyob tsis muaj teeb meem dab tsi na. Cov ntseeg sawv daws, nyob rau nqi 8 nws thiaj tias, tus Tswv yuav tiv thaiv koj thaum koj tawm mus thiab thaum koj rov qab los, nim no thiab mus ib txhis ne. Yog koj cia nws ua tus tiv thaiv koj ces thaum koj mus koj rov qab los mus txog mus ib txhis txhais tau nws yog koj, peb yog nws cov me nyuam lawm na. Ib txhis mas txhais tau tias peb tsis tuag li lawm na. Xij, nej pom qhov no los? Thaum peb muab Vajtswv txoj lus no mas peb tseem mus rau cov nrhiav lus Meskas tias detail na, seb zoo li cas. Qhov no mas tseem ceeb kawg nkaus li yom. Nws tiv thaiv thaum yuav mus yuav los li na, thiab nws yuav tiv thaiv mus ib txhis li na. Yog koj tsis tawm ntawm tus Tswv mus, tus Tswv yeej tiv thaiv koj li na. Amen. Lossis nej tseem tias tsis tiv thaiv thiab mas, yeej tiv thaiv txhua yam li hos. Kev noj kev haus, kev ua dej ua num, kawm ntaub kawm ntawv, kev khwv nyiaj khwv txiaj, yog tus Tswv tiv thaiv koj ces nws foom koob hmoov ces koj yeej tau xwb, rau qhov tias nws hais tias nws txoj koob hmoov muaj nplua mias, thiab nws yog tus Tswv uas nplua nuj thiab txawj ntse thiab muaj 100 tsav yam. Nws yog tus tsim koj thiab kuv, nej thiab peb, tsim lub ntiaj teb, tsim xyoob tsim ntoo, tsim dej tsim av, tsim kab tsim nas tsim noog, tsim nroj tsim tsuag. Nej pom los? Tus Tswv ntawm no yog tus tsim 100 tsav yam, mas nws tsis zoo li koj thiab kuv peb na. Peb muaj tab sis peb tseem tshuav ntau yam peb tsis muaj na, tab sis peb tus Tswv mas muaj puv nkaus li os. Yog li ntawd mas koj cia nws ua koj tus Tswv ces nws tiv thaiv koj li na, nws yuav foom koob hmoov rau koj li na. Tej zaum yuav ua rau yus cov me tub me nyuam, yus tej txheeb ze yus, phauj yij laug, tej dab laug, tej yawm yij, tej viv ncaus, tej kwv tij, lawv tsis ntseeg Vajtswv tab sis koj ntseeg ne, ces Vajtswv foom koob hmoov rau ntawm koj ces cov koob hmoov ntawm koj tawm phwj yaws na. Lus Meskas tias abundant na, phwj yaws ntawm koj mus ces, o, cia li mus rau cov me tub me nyuam lawm, rau tej txheeb ze ces lawv cia muaj hmoov ces lawv cia ua dab tsi los tau li na. Muab 1 dollar mus pauv tau txhiab txhiab dollar los na. Nej pom los? Lawv ua dab tsi los tau li, yog Vajtswv pub lawm ces tau xwb xwb li na. Ces yog thaum lawv tau lawm koj tsum nco ntsoov mus nrog lawv tham tias koj nco ntsoov hais tias ua Vajtswv tsaug na, yog Vajtswv pub rau koj na no. Kuv hais rau nej hais tias tsis paub tim teb chaws ntuj qub qab li teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, nej ho muaj dab tsi cov ntseeg, kuv tsis tau paub na, vim kuv tsis nrog nej nyob. Tab sis mas peb nyob rau teb chaws Amelikas no kuv nyob ze los 40 xyoo lawm. Mas lub teb chaws Amelikas no mas peb cov Hmoob tim no mas yim twg los yeej muaj na. Tsis yog tias nplua nplua nuj muaj nyiaj muaj nyiaj hoom tsis yog, tab sis yeej muaj noj tau nyob tau na. Yog li ntawd mas ib xyoos li nim no mas peb yuav muaj twv tsheb lauj, yuav muaj twv nyiaj lauj, yuav muaj, yog ua li Hmoob hais yog xeem txoj koob hmoov na, seb Vajtswv muab koob hmoov li cas rau koj na. Yuav muaj ua ntau yam na. Ces tej zaum koj muab li 5 dollar xwb koj tau ib lub tsheb li 30 txhiab los yog 50 txhiab ntawd yog. Xyoo tas los lawm kuv muaj ib tug phooj ywg, yog cov neej tsa Hmoob Muas yom, nws nyob rau puag pem North Carolina, nws tuaj rau Fresno, wb yeej sib paub los ntev ntev lawm na. Nws tias xib fwb, wb yog phooj ywg tab sis mas kuv mus nrog lawv twv ib lub tsheb no, lawv lub dealer Hmoob xa tuaj rau nram Fresno, es no mus twv tsheb no, kuv yuav ib dag ticket thiab, koj thov Vajtswv seb kuv puas tau tsheb mus tsev. Nws dag ib los, tej mas tiag tej mas dag, nws tias kuv tuaj nyob tuaj tab sis kuv xav tej tsheb rov qab mus tsev no na yom. Ces kuv tias yog koj tsis xav li cas wb koom siab thov Vajtswv mas. Nws los wb tuav tes thov Vajtswv na. Ces ua cas thaum lawv rho nws daim ntawv ces, thaum lawv muab coj los saib ces lawv muab tso cua tshuab kiv tawm los cas yog tawm nws daim na. Ces nws 5 dollar tau lub tsheb 50 tawm txhiab na nej pom. Qhov no yog koob hmoov ntawm Vajtswv na. Es nws hais tias o, nws tau 50 tawm txhiab mas yuav ua li cas tau lub tsheb ntawd lawm tiag tiag na. Kuv tias koj tau lawm ces ua Vajtswv tsaug na. Tsis yog koj koob hmoov, qhov ko yog Vajtswv muab rau koj. Nws ntseeg Vajtswv tab nws yog ntseeg cov uas ntsuj plig tab mas nws plam lawm ntev ntev lawm na yom. Ces nws nws twb tsis ntseeg Vajtswv los yog lawm thiab os. Tiam sis Vajtswv hlub nws no na. Qhov hlub nws ntawd yog nws kom kuv xyov los ces kom kuv los nrog nws thov Vajtswv, ces nws cia li tau lub tsheb 50 tawm txhiab. Nws mas zoo siab kawg nkaus li. Es tej no yog koob hmoov ntawm Vajtswv. Es kuv thiaj xav qhia qhov no rau peb sawv daws hmo no. Dhau qhov no peb rov qab mus rau Vajtswv txoj lus na yog. Nyob rau Yauhas tshooj 16 nqe 33 nws tau qhia tias, kuv qhia tej no rau nej kom nej cov ua twj ywm koom nrog kuv, nej cov uas twb tau ua twj ywm koom nrog kuv lawm thiaj yuav muaj kev nyab xeeb. Nyob hauv ntiaj teb no nej yuav raug kev tsim txom, tiam sis ua siab tawv qhawv, kuv twb kov yeej lub ntiaj teb no lawm no na. Txhais tau tias peb txawm raug tsim txom npaum cas los peb ua siab tawv qhawv rau peb tus Tswv Yexus, nws twb kov yeej lub ntiaj teb no lawm ces peb yeej yuav kov yeej tib yam nkaus no na. Vim rau qhov tias nws nyob hauv peb, peb nyob hauv nws lawm no na. Nej pom los? Qhov kuv tias peb kov yeej mas peb nyob hauv nws, nws nyob hauv peb lawm na. Mas zoo siab tiag tiag li os cov kwv tij cov nkauj muam. Thiaj hais ntxiv qhov nyob rau Tshwm Sim tshooj 19 nqe 1 txog 3 nws hais tias, tom qab ntawd kuv hnov ib lub suab nrov zoo li ib pab neeg coob coob nyob saum ntuj, lub suab hais zom zaws hais tias, Haleluyas! Kev cawm dim, tus hwj chim uas ci ntsa iab thiab lub hwj chim yog peb tus Vajtswv li. Txhais tau hais tias qhov ntawm no lub hwj chim thiab tus hwj chim uas ci ntsa iab ntawd tsis yog leej twg li na, yog peb tus Vajtswv li os. Yog koj ntseeg kuv ntseeg nej thiab peb ntseeg ces peb kov yeej na. Peb xav tau dab tsi peb thov ces peb tau na. Es kom nej cia siab rau qhov no. Nqe 2 nws tias Vajtswv txoj kev txiav txim yog qhov ncaj ncees thiab qhov tseeb. Nws tau rau txim rau tus niam ntiav uas ua rau lub ntiaj teb no puas tsuaj los ntawm nws txoj kev ua nkauj ua nraug. Vajtswv txiav txim rau nws, rau qhov nws tau muab Vajtswv cov tub txib tua tag lawm. Tus niam ntiav yog leej twg? Dab Ntxwg Nyoog los mas. Rau qhov dab Ntxwg Nyoog nws kav tag nrho cov phem na, cov ua phem ua qias nws tus tswj tag nrho na. Ces leej twg qhia Vajtswv seem zoo uas qhia qhov tseeb ces nws ua rau lwm tus muab tua pov tseg. Qhov no ntag, muab tsim txom ntag. Tab sis Vajtswv yuav rau txim no, twb tsis yog rau txim rau tus tua ntawd xwb na, rau txim rau tus niam ntiav kiag, rau txim rau dab Ntxwg Nyoog kiag na. Yog tus dab Ntxwg Nyoog raug rau txim lawm ces cov uas tua dab tog ces mag tag nrho tib si, kuv qhia nej tias tsis seem ib tug li na. Nej pom los? Txawm yog kuv txhawj txog peb cov Hmoob, kuv thiaj muab qhov no coj los qhia. Vim peb cov Hmoob tseem ntseeg dab Ntxwg Nyoog yog qhov ntau tshaj plaws. Cia peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus nqi 3 na. Tus neeg uas nyeem phau ntawv no yuav muaj kev kaj siab lug. Yog vim li cas hais li no? Peb cov uas nyeem phau ntawv no mas peb to taub ces peb tsis nyuaj siab, peb kaj siab lug li na. Xij. Thiab cov neeg uas mloog tej lus uas qhia tshwm no thiab ua raws li cov lus uas sau tseg rau hauv phau ntawv no yuav muaj kev kaj siab lug ne. Yog kuv hais no nej mloog, nej kawm, nej to taub, nej xav qhov meej meej, o, muaj li ntawd tiag tiag ces nej kaj siab rau qhov nej paub tias qhov yuav tshwm sim zoo li cas na. Ces nej tsis muaj kev nyuaj siab li lawm na. Nej paub npaj tos na. Amen. Nws hais ntxiv tias rau qhov twb ze ze lub sij hawm uas txhua yam no yuav muaj tshwm sim los lawm ne. Yog li txhua yam uas Vajtswv txoj lus qhia, kev phem kev qias tej ntawd, kev tshaib kev nqhis, kev tsis sib hlub twb tawm tuaj lawm ne. Av qeeg, neeg sib ntaus sib tua, ua tsov ua rog, Cov tsiaj nyob saum nruab ntug los poob rau ntiaj teb no tuag poob los no, cov vaj ntses cov whale na tawm hauv qab hiav txwv los tuag saum nquab. Tej no tshwm sim tas na. Lub hli liab ua ntshav, dej txias ua ntshav, tshwm tas na. Av qeeg toj pob peg nphau tshwm tas na. Es peb ceev faj na, peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb ceev faj na, peb thiaj li npaj txhij rau yam uas yuav tshwm los ntawd peb thiaj yuav yeej os. Rau siab thov Vajtswv tsis txhob nkees nawb mog. Tej kev tawm tsam tsim txom ntawd tawm los ib nyuag vuag xwb dhau mus peb thiaj nyob ruaj nrees nawb. Nyob rau Mathais tshooj 26 nqe 53 thiab 54 nws thiaj hais li no, yog Tswv Yexus hais: Koj tsis paub tias kuv muaj peev xwm thov kuv Txiv, thiab nws yeej yuav txib cov tub rog tim tswv coob dua li 12 npaug los pab kuv tam sim no los? Tswv Yexus tias kuv muaj peev xwm na, yuav ua tau txhua yam, yuav ua hais tau Vajtswv uas kuv Leej Txiv txib cov tim tswv mas coob tshaj cov tim tswv lub ntiaj teb no 12 npaug no lauj. Tab sis yog cas nws tsis txib los thaum lawv ntes nws na? Nej yuav rov qab nug tias yog nws tsis txib los ces nws hais li no na. Tiam sis no na, Tswv Yexus tias tiam sis yog ua li ntawd ces Vajtswv tej lus uas hais tias yuav tsum muaj li no yuav ua li cas tiav tau? Yog tias nws tawm tsam nws cia li yeej kiag thaum ntawd ces Vajtswv txoj lus uas hais tseg es no lawv ua cov cev Vajtswv lus na, Hmoob hais tias cov yaj saub siv yig los yog cov uas no xib hwb uas cev Vajtswv txoj lus ntawd na, qhia Vajtswv txoj lus ntawd, cov lus ntawd tsis tshwm sim no. Mas Vajtswv tseem ua kom raws li cov lus Vajtswv qhia rau lawv, rau qhov Vajtswv mas nws tsis pauv na. Nws hais ces nws ua lawm xwb, nws tsis hloov siab na. Mas yog li ntawd Tswv Yexus nws los, Tswv Yexus yeej zoo siab los theej neeg ntiaj teb lub txhoj, txhob muab tsiaj muab txhu mus theej txhoj lawm no na. Rau qhov yav thaum ub mas lawv cab tsiaj cab txhu ib xyoo 12 lub hlis ncig yeej rov qab los txog no mas, lawv muab tsiaj txhu coj mus tua theej txhoj, tej me tub me nyuam hais lus tsis zoo, hais tau tsis haum Vajtswv siab mas tus txiv coj cov tsiaj no coj mus sawv cev tus neeg ntawd mas ib yam li peb Hmoob ua neeb kho neeg ntawd na. Ces Vajtswv nthuav dhau qhov no lawm no ces Tswv Yexus thiaj hais rau Vajtswv tias kuv txaus siab mus theej neeg ntiaj teb lub txhoj no. Ces Vajtswv thiaj muab nws txoj lus ntawd coj los theej yug ua neeg, los theej koj thiab kuv peb lub txhoj. Ces nws theej txhoj ces tsis muaj ua li ntawd li lawm no, tsis muaj qhov muab tsiaj mus theej txhoj lawm no. Nej tsum paub txog qhov no. Yog li no mas cov ntseeg, rau siab ntseeg tiag tiag na. Ces peb mus rau Lukas tshooj 1 nqe 39 mus txog 45 na. Tsis ntev tom qab ntawd Malis txawm npaj txhij thiab maj nroos mus rau ntawm ib lub nroog uas nyob saum laj roob hauv lub xeev Yudas. Mary no yog tus uas nej pom tus tam sim no cov tshawj Katholic muab puab coj los rau ntawm qhov rooj loj loj ntawd na, tus poj niam ntawd na. Tus ntawd yog tus yug Tswv Yexus no na, lawv ua qauv li ntawd na. Ces thaum ntawd nws mus xyuas nws tus phauj, nws tus phauj mas Elizabeth no yog Yauhas niam na. Kuv coj nej mus ib ruam no kom nej thiaj paub. Nws tau mus rau hauv Xakhaliyas tsev. Xakhaliyas yog Yauhas txiv na, tus Yauhas lawv muab txiav caj dab lawv txiv os. Thiab hais noj qab nyob zoo rau Elizabeth, rau qhov nws hais noj qab nyob zoo rau Elizabeth vim qhov tias Elizabeth yog nws tus phauj na. Thaum Elizabeth hnov dheev Malis lub suab, ces nws tus me nyuam hauv plab txawm nti cuag dab tsi, thiab Elizabeth puv npo Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Yauhas nyob rau Elizabeth plab xwb, Elizabeth twb puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm. Nej pom los? Yog li thaum uas hnov Maiv Liag hais xwb ces Yauhas nyob hauv Yauhas niam plab uas yog Maiv Liag xwb, Yauhas twb nti hauv tuam nws niam plab lawm na, nej paub. Vim rau qhov tias Tswv Yexus yog tus Tswv uas txib Yauhas los na, nej pom los? Nqe 42 no thiaj tias, nws txawm hais nrov nrov rau Malis tias, koj yog tus uas tau koob hmoov ntau tshaj plaws txhua tus poj niam hauv huv tib si, thiab koj tus me nyuam hauv plab los tau koob hmoov thiab. Nws tus phauj hais rau nws hais tias, o, me ntxhais, koj yog tus tau koob hmoov tshaj poj niam hauv ntiaj teb ne, koj tus tau tshaj plaws li na, thiab tus me nyuam koj plab los yog tau koob hmoov, vim rau qhov nws twb paub tias tus me nyuam nyob hauv Meli plab no nws yog Vajtswv txoj lus na. Nej pom los? Ua cas kuv yuav muaj hmoo ua luaj? Nws thiaj tias, yog ua li cas kuv yuav muaj hmoo ua luaj lauj? Kuv tus ntxhais los tseem muaj, tseem tau koob hmoov ntau npaum no thiab. Txhawb zog na. Ua kuv tus Tswv leej niam na, nws twb paub tias tus nyob Meli plab no yog Vajtswv lawm, yog Neeg Leej Tub lawm no. Es tseem los rau nws tus ntxhais thiab nws thiaj zoo siab tias nws muaj hmoo no na. Tseem tuaj xyuas kuv no, leej niam tseem tuaj xyuas kuv thiab, mas nws zoo siab tiag tiag li. O, cas nws ob niam tub tseem tuaj, koj muaj koj tus me tub nyob koj plab los koj tseem tuaj xyuas kuv thiab mas koj tau koob hmoov tiag tiag lauj. Zoo siab kawg nkaus li lub sij hawm ntawd na. Nqe 44, thaum kuv hnov dheev tej lus uas koj hais rau kuv, kuv tus me nyuam hauv plab zoo siab thiab nti cuag dab tsi. Elizabeth hais rau Mary, Malis hais tias, thaum kuv hnov dheev koj cov lus tham xwb na, kuv thiab kuv tus me nyuam hauv plab zoo siab tshaj plaws, tus me nyuam hauv plab los nti cuag dab tsi thiab, rau qhov nti ces yeej tuam lawm. Rau qhov nej puas paub tias muaj me nyuam hauv plab mas tuam thiab os? Yog nej hluas hluas nej tsis paub mas yus tus poj niam muaj me nyuam mas nej nyob ze ze nws tuam nej mas nej ntshai thiab na yog. Cas ua cas nws lub plab txawj ntaus tuaj rau yus thiab ne na yog. Rau qhov ntawd nqe 45 yog nqe xaus. Nws hais li no, koj yuav zoo siab heev rau qhov koj twb ntseeg tias yuav muaj tseeb raws li tej lus uas tus Tswv tau hais rau koj lawm. Rau qhov Maiv Liag hais tias koj yuav zoo siab heev na, rau qhov koj twb ntseeg hais tias tej uas tus Tswv hais rau koj ntawd, tus Tswv hais li cas, hais tias Mary yuav xeeb ib tug tub no yog. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig ua rau Mary muaj ib tug tub no yog. Xij, ces yog li ntawd mas tej no kuv xav hais tias yeej muaj hmoo tiag tiag na. Mary yeej muaj hmoo tiag tiag os, Maiv Liag yeej muaj hmoo tiag tiag na. Elizabeth nkawd ob tus phauj kws no mas yeej muaj hmoo, rau qhov tus phauj ces tseem muaj, txawm ho cia li muaj Yauhas yog, ho tus ntxhais ces txawm muaj Tswv Yexus thiab, mas zoo kawg nkaus li na. Es tsis tiam no yog muaj cov zoo ntawd los peb yeej qhuas tias muaj hmoo, rau qhov qhov ntawd ces Hmoob tias muaj hmoo na, koj tau txhua yam no muab hais na. Ok. Yog li ntawd kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog kom peb to taub hais tias Tswv Yexus thiab Yauhas nkawd yog yuav muab hais ces yog tus phauj yug thiab tus ntxhais yug na. Yauhas yog tus phauj yug, ho Tswv Yexus yog tus, Yauhas niam yog tus phauj na, ho Tswv Yexus niam yog tus ntxhais. Ces Mary yog tus ntxhais yug Tswv Yexus, ho Elizabeth yog tus phauj uas yug Yauhas. Tab sis Yauhas txiv mas yog Xakaliyas, tab sis Tswv Yexus txiv mas yog Vajtswv xwb. Rau qhov tus txiv hauv ntiaj teb no uas tu loj hlob ces yog Yauxej na, tab sis tus muab coj los yug rau, xeeb rau hauv Mary plab yog Vajtswv. Rau qhov Vajtswv hais li cas ces tshwm li ntawd xwb ne. Amen. Yog li no kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb lub zog li no, peb xaus li no na. Peb xaus li no, es kuv thov Vajtswv xaus na, nej tsis to taub qhov twg mas nug kuv. Npiaj tus Tswv, koj tsaug lub sij hawm no muab koj txoj lus coj los txhawb koj cov tub cov ntxhais nyob lub zoom no los xaus li no xwb. Es yam uas yog tawm kuv lub qhov ncauj los yog koj li ces cia mus rau txhua tus kom lawv tau. Yam uas tawm kuv lub qhov ncauj tsis yog koj li, koj muab hlawv kom ciaj luag txhob pub rau ib hnub tus tau. Kuv tus Tswv yog li lub sij hawm no cia Tswv Yexus koj tau koob meej. Amen. Ok, nej puas muaj dab tsi xav nug txog cov ntawm no thiab, thiab tsis to taub nqe twg? Has tus qhov kws Tswv Yexus lug tuag theej peb os na, tes kuj yog tus Tswv, nws yog tus Tswv kws tsim peb, nws rov qab tuag theej peb xwb mos. Li ntawd los mos. Nej puas paub tias muab xav ntawm txoj kev xav na, qhov no mas yog kuv hais os. Vim rau qhov tias Ntxwj Nyoog Tswv Yexus yeej hlub Ntxwj Nyoog tsim, muab pov haum los tsim tsa Ntxwj Nyoog na, ces Ntxwj Nyoog ib tug muaj peev xwm kawg nkaus li na, thiab nws kawm Vajtswv txoj lus tas na. Ces nws yog tus uas coj, thaum ntawd mas lub npe hu Simon no, nws coj cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej uas muaj peev xwm ntawd hu nkauj qhuas tus Tswv na, nws yog tus thawj os. Ces nws qoj nws ob sab tis no xwb ces tshuab paj nruag nrov qeeg nkaus xwb na. Tab sis thaum nws ua li ntawd mus ces nws paub hais tias tus Tswv no nws lub zim txwv mas zoo tiag tiag li na, ces nws xav txeeb, ces nws thiaj txwv cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej ib feem peb nrog nws tawm tsam Vajtswv, ces Vajtswv thiaj muab lawv tua rau lub ntiaj teb ntawm no no na. Ces thaum los rau ntiaj teb no ces lawv cas, thaum Vajtswv tsim nraug oo thiab Nkauj Iab nkawd ces nws los dag kom Nkauj Iab thiab nraug oo nkawd poob kev puas tsuaj, poob kev ploj kev tuag, es noj lub txiv toj txiv taug. Ces yog li ntawd yog Tswv Yexus, Vajtswv tsis muab nws txoj lus los ywg ua tib neeg los theej peb lub txhoj ces peb yuav tsis muaj hnub mus cuag tau tus Tswv. Peb yog dab tsi? Tus ntsuj plig uas Vajtswv muab tshuab rau hauv nraug oo thiab Nkauj Iab lub qhov ntswg rau siav rau pa ntawd, thaum tus ntsuj plig no tawm, tus neeg tuag ces tus ntsuj plig no ces raug mus rau ua Ntxwj Nyoog qhev xwb os. Yog li mas Vajtswv thiaj hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 na. Hais tias Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li thiaj txib nws tib leeg tub rau ntiaj teb no, leej twg ntseeg nws leej tub tsis tuag tiam sis tau txoj sia ntev mus ib txhis no na. Xwb leej txiv hab leej tub hab ntsuj plig yog plaub tug tes. Amen. Hallelujah. Puas yog tus Tswv xwb kuv muab tso muab ua li ntawd coj lug qha rau tas muaj different, muaj peb, koj has kom muaj peb teg noog tes ho xwb, tab sis mas muab zoo zog lug ua ke tes yog tuaj tus Tswv xwb tes ib tug xwb. Tab sis qhov ntawd ces yog muab hais ces yog ua, muab hais ces yog ua txuj ci mas yog nws tsis yog nws kiag los tab nws muab nws txoj lus ua txuj ci los yug ua neeg es los theej neeg ntiaj teb lub txhoj thiab neeg ntiaj teb tej dim no los mas. Tsis yog tus Vajtswv los ua ntawd thiab os, yog nws muab nws txoj lus los yug no na, nej mus saib zoo zoo na. Yog li mas Vajtswv tus Amelikas tias the creator no nws yog tus tsim ib puas tsav yam na, ces nws hais tias ua li no, muab kuv txoj lus mus ua li no ces ua li ntawd xwb no na. Nws tias qhov no tshwm sim no ces tshwm li ntawd xwb no na. Mas nws tsis zoo li peb neeg ntiaj teb, yuav tsum txawj mas thiaj paub, yuav tsum txawj ua thiaj tau, ho tsis txawj nyeem ntawv ces nyeem tsis tau, nws tsis li ntawd. Nws txawj ua ib puas tsav yam na, nws tsim ib puas tsav yam ces nws hais li cas ces tshwm li ntawd xwb no na. Amen.